Primeiro Ministro Rui Maria de Araújo exige Basau di Siratoma katak hahu iha lorong rua nulu resing walu fulang Novembro tinang oin Saudi tem kita mahotu iha familia ida idak iha Timor Laran Tomak. Sefi governo fosai hanoi ne leusi intervenção wenghira participa lançamento pacote serviço compressivo cuidado saúde primário iha centro convenção dele quarta ne katak agora tem que cuidar o saúde hanesang o saúde iha familia. Hanesan ema de beira saúde, hau tene kata kita bot sir halu esforço maka zona, serviço maka stebes durante dina hirak ne, desenvolvimento di hari saúde la maka stebes, mai be, ita precisa exigir li utamba ita ne han. Ponto importante ita nabe hau atara kata hatoba ita bot sir ne, cuidados primários de saúde e Timor e Timor Leste têm que hanesan ho saúde e família. Quando ita kulia konaba cuidados primários de saúde e Timor Leste, ita tem que kulia konaba saúde e família. Oinsa ita hotu lori saúde ba família. Ita define pacote básico de serviços, ita define pacote compreensivo, ita define pacote oi-oi. Mai be, mai hau hanesan chefe do sexto governo, hau exige baita rodo. Laos baita rodo sere saúde de, mai be baita rodo. Primeiro ministro Haklian Tangkatak, Saudi tamaya familia ididak, Ministério Saudi tenki halo tuir klinika pas nebe agora halau dadang ona, tambah klinik pasne fuaten sampo populasi rihun ida atus rua itu nulu resin itu. Ia fating anesan ministra Saudi Maria do Sewa Teten emahutu ya diri itu bas Saudi asistensi medika sentraria bebek no defende diri itu idane. Estado tem negata emahutu ya diri itu bas Saudi asistensi medika sanitaria no mos deve atu defende no promove diri itu idane. Estado de Lau, no Rei Serviço Nacional de Saúde Universal, para Ema Bototo, clínica gratuita, nascendo, clínica Lei Haruka. Serviço de Saúde Nacional tem que haver para Fatim Boto, para Bele Hamoto de Fatim Rei, a Ema Bototo, Bele Colapato. Hoje, o Ministério da Saúde, haka tão passo positivo, ida, pode haver se gritar assistência na Bele Compreensivo, e a saúde, a assistência à saúde primária nem é uma população. Libusi, pacote NB, Ororasha, Itacilasa. Nia hatutan Ministério Saúde mus hakatona ba fase positivo ida hodi hak besik liutan asistensia nebe kompresivo ya Saudi asistensia primaria ba populasau. Juang Anibal, STL News.